Kedamtang Arkoi niphai pho arni Karbi Anglong Police atum patirpi ponsi Hanjanglangso along gari kevek kepachatchedetji aphan pura Karbi Anglong Police atum ahin pen sai deng ponsi ahum tin agari aphan kachiningri pen kethan kepachinidun. Bokajan Sub Division angkang National Highway 39 atovarpi Lahorijan pen Garampani adang gari motor kevek atum aphan isi kacheroktok lapen kachere pen gari motor kevekji aphan pura isi arsikjit asai dengpon. Kedamtang Arkoi niphai pho arni porphai 2 apor malom pen Hanjanglangso tovar along Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia pen chepahemphupon. DTO Bikram Aditya Gogoi, Bokajan ADC Debahuti Bora, ACS, Bokajan SDPO Rustom Raj Brahma lapen JC Pathak atum chetongdunsi ardi pidun. Tovar mesen pu mathalok pen gari kevek kepachat ajoksi gari kachingkoi aphai nangbatpiklo lapen bangso gari kachingkoi ajoksi ke-ongdung atum apran kedam nang aphai nangbatpik khangjanglo. Lasi bangso pen kachere thekji aphan pusi pini lapuson asai kedengpon nangkoklo pusi Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia pen ningjepon. হৈছে এই ৰোড এক্সিডেণ্টত। আৰু আমি তাৰ পিছত পৰ্যবেক্ষণ কৰি দেখা পোৱা গ'ল যে তাৰে ভিতৰত হোৱা এক্সিডেণ্টত 33টা জন লোকৰ মৃত্যু হৈছে এই বোকাজান আৰু বৰপথাৰৰ মাজৰ এই যিটো নেশ্যনেল হাইৱে 39ত। আৰু আমি তাৰ পিছত আকৌ বিশ্লেষণ কৰি দেখা পোৱা গ'ল যে সেই এক্সিডেণ্টবিলাক প্ৰায় হাই স্পীডৰ কাৰণে হৈছে। আৰু এটা নিৰ্ধাৰিত সময় প্ৰায় 3 বজাৰ পৰা 9 বজাৰ ভিতৰত আৰু ইফালে ৰাতিপুৱা প্ৰায় 5 বজাৰ পৰা 7 বজাৰ ভিতৰত এনেকুৱা ধৰণৰ এটা ট্ৰেণ্ড আমি দেখা পোৱা গ'ল। যিহেতুকে আমি ইতিমধ্যে ইমানবিলাক ব্যৱস্থা ৰাস্তাত লোৱাৰ পিছতো, ইমান ফাইন কৰাৰ পিছতো আমি এই যি এক্সিডেণ্ট ৰোধ কৰিব পৰা যোৱা নাই, গতিকে আমি DRSC, আমাৰ district road safety committee আছে, যাৰ চেয়াৰমেন মাননীয় ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিশ্যনাৰ মহোদয় আৰু বিভিন্ন সংস্থাসকল আছে, এটা সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰা হ'ল যে আমি এখন time card issue কৰিম, এটা টাইম যাতে স্পীড লিমিটটো মেইনটেইন হৈ থাকে, 60 kilometre speed limit যাতে মেইনটেইন হয়। এই টাইম কাৰ্ডটো আমি সদ্যহতে আমি ট্ৰায়েল হিচাপে আমি সৰিয়হজান পইণ্টত আমি ইছ্যু কৰিম আৰু বেক এণ্ডত আমি চিলনীজানত আমি বস্তু টাৰ্মিনেট কৰিম। গতিকে এটা টাইম আমি বান্ধি দিম। এই টাইমতকৈ যদি আগতে গাড়ীখন ক্ৰছ কৰে, তেতিয়াহ'লে তেখেতে পেনাল্টি দিব লাগিব। এইটো আমি দুদিনৰ কাৰণে, এদিন বা দুদিনৰ কাৰণে আমি ট্ৰায়েল হিচাপে চলাম। আমি মানুহক প্ৰিকশ্যনছ দিম, মানুহক আমি অৱগত কৰি দিম। তাৰপিছত আমি বিহিত ব্যৱস্থা, যি ছেকশ্যন, MV এক্টৰ যি ধাৰা আছে, ধাৰা মতে আমি বিহিত ব্যৱস্থা ল'ম। গতিকে আমি এই আমাৰ যি পদক্ষেপ ল'বলৈ আমি ওলাইছোঁ, এই পদক্ষেপ Bangso aputhak ardi piponsi District Road Safety Committee, DRSC, sengponlo. Lasi non penke isi speed limit card Hanjanglangso pen pajirdunsi Borpathar along tekang nangpo puta SP pen pachinidun. Lasi kadokave ta kacherap kachetongdun pen aron atang pen kedengponji aphansi choningri padopon. Considering the peak time of the accidents based on the data analysis, we have decided to implement this scheme as of now from 3 PM to 9 PM in the evening and from the 5 AM in the morning to 9 AM in the morning. So, based on the experience, further we will enhance the point of our issuing time card, and we will, depending upon the situation, we may even extend this to the district border. That will depend upon this, as of we notice the further developments and the rate of accidents. Hanjanglangso pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.